Бир янгы чыкъгъан затгъа, бирев де бир зат этмегенде янгы чыгъарды бирев бир затны, шогъар бидъа дей. Любой затгъа. Гьар янгы болгъан зат адашмакълыкъдыр дей. Олай, эй Умар, сен яман зат эте турасан, сен къыйышмайгъан зат эте турасан, сен динге Пайхаммар алейгьиссалам этмеген затны эте турасан, динге къаршы чыгъа турасан сен деп айтып, Умар асгьабагъа ябушгъан, къаршы чыкъгъан деп бармы асгьабалар? Аллагьу, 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 Аллагь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагь буюрса, бугюн токъташгъанбыз бидъаны гьакъындан англатмагъа. Неге тюгюл эсе, гьали биз, гьасокъда жагьиллер, бу телефонларда кёп турагъанлар, эшите, бидъа деген сёзню кёп эшитедир. Булай зат этмек десе, о динден тюгюл, о бидъадыр дей. Масала учун, телефонда эшитебиз. Бидъа деген зат, ай, янгы чыкъгъан затдыр дей. Орусча айтгъанда, нововведение дей, новшество дей. То есть бу динге янгы затны гийиртесиз сиз, бу динден тюгюл дей. Бу бидъа дей. Бир зат этесен, бу бидъа дей. Муну этсен, бу бидъа дей. То есть шолай сёзню бир телефонларда, бу яшавда да, может, эшитегенлер, ёлугъагъанлар, шолай тайпалар булан кёп эшитедир. И, иншааллагь, гьали шо гьакъда вообще бидъа деп айтагъан зат не затдыр? Не маънададыр? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шо гьакъда не айтгъан? Пайхаммар алейгьиссаламны гьадислери бармы шо гьакъда? Ва алимлер шо гьадислеге не маъна берген, нечик англагъан? Шону гьакъындан, иншааллагь, англатажакъбыз. Гьали бидъа деген затны маънасы, арап сёз о, бидъатун деген зат. Гьали булай арапча перевод этсенг, то есть араплар лугъатында, оьзлени тилинде къоллайгъан маъна. Гьали бир сёзню бола маънасы, адамлар тилде къоллайгъан маънасы бола. Бола, масала учун, шариат янындан алсанг, шариатда къоллайгъан маънасы бола. Гьали араплар къоллайгъан маънасы, бидъа деген сёзню маънасы бир янгы чыкъгъан зат. Бир зат ёкъ эди, янгы чыгъарды, гьа, бидъа дей шогъар. Любой затгъа, бир ёкъ, янгы бир зат къуруп чыгъарды, гьа, бу стол этди, бу бидъа дей. Там янгы кагъыз чыгъарды, бир янгы чыкъгъан затгъа, бирев де бир зат этмегенде янгы чыгъарды бирев бир затны, шогъар бидъа дей. Любой затгъа. Шариат маънасы буса, шариат маънасы, бидъа деп айтагъан затны, шариатда, динде бир янгы затны къурса, оьзю аслу шариатгъа къыйышмайгъан, шогъар айта бидъа деп айтып, шариат маънасы. Иншааллагь, оланы гьали эндиги гележекде алимлер нечик англатгъан, оланы да англатарбыз, Аллагь буюрса. Биринчилей, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадислери, шу бидъаны гьакъында не гьадислери бар Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны? Бир-бир гьадислерин эсгерейик, барын эсгермесе де. Масала учун, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны имам Бухари гелтиртген гьадиси Айшатдан радияллагьу ангьа, قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Муна гьали мен шу тюбюнде язгъаны шусу. من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد дей. Маънасы муну, ким болдуртса шу бизин ишибизде, дейни, шу бизин динде, шо ما ليس منه, динден тюгюл затны, فهو رد, шо къабул этилинмейдир дей. Шо къайтарыладыр дей Пайхаммар алейгьиссалам. Сонг бир дагъы гьадиси бар Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны, имам Муслим гелтирте, عن منذر بن جرير عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سن في الإسلام سنة حسنة. Ким деп айта, дин исламда бир яхшы ёлну гёрсетсе, яхшы ёлгъа, бир яхшылыкъгъа ёл салса, шогъар فله أجرها وأجر من عمل بها بعده من غير أن ينقص من أجورهم شيء. Шондан сонг шо этген ишге къарап, ким табиъ болуп, яхшы амалны этип турса, ай, къыямат гюн болгъанчагъа, шо бир де ажрусу кемимеген гьалда шогъар да болуп тура, ким этсе шондан, то ёл гёрсетген яхшылыкъгъа. Башгъалар да шогъар табиъ болуп, шондан гёрюп, уьлгю алып этген сайын, шо биринчи гёрсетген адамгъа да шону зувабы гелип тура. Шону йимик бу гьадисни ахыр узата туруп айта, маънасы, ким яманлыкъгъа ёл салса да, шондан яманлыкъгъа, яман уьлгю алып адамлар яманлыкъ этип турса да, шо гюнагьы да шо гёрсетген адамгъа, яманлыкъгъа ёл гёрсетген адамгъа гюнагьы да болуп туражакъ шону. Шону йимик, масала учун, бир дагъы гьадис Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны, أما بعد, дей Пайхаммар алейгьиссалам, فإن خير الحديث كتاب الله. Гьадисни лап яхшысы Аллагьны китабы дей. Ай, сёзлер, сёйленеген сёзню лап яхшы сёз не затдыр? Къуран, Аллагьны китабы. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Ёлну лап яхшысы Пайхаммар алейгьиссалам гёрсетген ёл дей. وشر الأمور محدثاتها. Ишлени лап яманы янгы болгъан ишлер дей. وكل بدعة ضلالة. Ва гьар бидъа, гьар янгы болгъан зат адашмакълыкъдыр дей. Муна шу уьстдегиси шу гьадисни арты геле, كل بدعة ضلالة деп айтагъан, гьар янгы болгъан зат адашмакълыкъ дей. Динде бир янгы болгъан зат, шу барысы да адашмакълыкъ дей. Гьали бу гьадисде. Сонг бир дагъы гьадис Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي. Сиз, деп айта, мени суннатымны да тутугъуз ва менден сонг гелеген мени халифаларым тюз ёлда, ай Абубакар, Умар, Осман, Али, رضوان الله عليهم أجمعين, оланы ёлун да тутугъуз, оланы сюннетин де юрютюгюз деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Гьали эндиги шу гьадислерде, уьстдеги гьадисде бары да бидъа зат, янгы чыкъгъан зат адашмакълыкъ деди. Тюбюнде де айтды, ким бизин ишге, ай, динге янгы затны болдурса, шо къабул этилинмей деди. Гьали шуланы алимлер, шу гьадислени, шогъар ошагъан гьадислени бизин алимлер, агьлу сунна вал жамаа алимлер шуланы нечик англагъан ва нечик маъналар берген. Биринчи, масала учун, имам Шавкани китабында эсгере. Алимлер, деп айта, илмуну есилери шу гьакъда кёп сёйлей деп айта. Кёп сёйледи, кёп китаплар язды, китапларына гьар бир кёп англатыв берди. Гьали шону гьакъындан бу оьзюню китабында эсгере, къысгъача алгъан заманда, суннат деп айтагъан зат Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны ёлу, тарикъат, то есть ёлгъа айта суннат деген зат. То есть ким мени суннатымны да тутугъуз, мени халифаларымны суннатымны тутугъуз дегенде, ай, мен гёрсетген ёлун да тутугъуз, ва менден сонг гелеген халифалар, шо асгьабалар, шоланы ёлун да тутугъуз деп айта. То есть шоланы ёлу мени ёлум деген затны маънасын англата Пайхаммар алейгьиссалам. Неге тюгюл эсе, о асгьабалар Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гёрсетген кююнде юрюмекни гьайында болгъан. Ай, динни олар Пайхаммар алейгьиссалату вассалам нечик къоюп гетген буса, шо кююнде юрютме къаст этген олар. Динни алышдырмагъан чы, биз айтмай чы, бир алим де айтмай чы, асгьабалар Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан сонг гелген динни алышдырып башгъача этди деп айтмай. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам къоюп гетген динни юрютюп, къатты этип, динни яйды деп айта. О саялгъа Пайхаммар гьадисинде де мен гёрсетген ёлунда, менден сонггъу шо дёрт де халифа гёрсетген ёлунда тутугъуз деп айтып эсгериле Пайхаммар алейгьиссалам гьадисинде. Гьали бу бир дагъы эндиги англатайыкъ. И бу асгьабалар бир затгъа бир далил тарыкъ буса, булар къайта болгъан Къурангъа ва гьадисге. Къурандан, гьадисден тапмагъан заманда булар не эте болгъан? Оьзлени оюна къайта болгъан. Ай, бир-бирини арасында мушаварат этип, шогъар далил излеп, прямой Къурандан тапмаса, прямо гьадисден тапмаса, гьар бир Къуран аятланы яда гьадислени, шону маъналарын чечген заманда, шо общий оьзлер билеген динден англагъан маънаны оьзлени оюна гёре мушавара этип чыгъара болгъан гьукму. О саялгъа любой гьукмугъа прямо Къурандан и гьадисден далил болмай. Неге? Неге тюгюл эсе, гьадислени алып къойсакъ, токъташгъан гьадис, бу Кутубу Ситта деп айтып, токъташгъан гьадислени жыйгъан китаплар бар. Имам Бухариники, имам Муслимники, Абу Давуд, Тирмизи, Ибну Мажагь китаплар бар жыйгъан. Буланы бары да гьадислерин жыйса да, такрарлагъан ерлерин, риваятларын, такрарлагъан ерлерин тайдырып, барысынкин де жыйып къойса да, 6000 гьадис бола, приблизительно 6000, 7000 гьадис бола. А гьукмулар бар, миллионлар булан гьукмулар бар. Олай этсе, сатыв-алывну гьукмусуна гирсек, шариатда булай этсе ярай, булай этсе ярамай, олай гьажны ерине гирсек, оразаны ерине гирсек, намазны ерине, намаз жувунмакъны ерине гирсек, шариатны масъалаларына бары тюрлю-тюрлю масъалалар гирсе, нечелер минглер булан гьукмулар чыгъа. Олагъа барысына да отдельный гьадис ёкъ чу, ёкъ. Тек алимлер, имамлар Къурандан, шо аз буса да шо гьадислерден маъналар, кёп маъналар чыкъгъан. Аз гьадисден бир маъна англамагъан. уллу имамлар о бир гьадисден кёп маъналар, 10 маъна, 100 маъна, кёп маъналар англагъан. Шондан чыгъаргъан гьукмуланы. Масала учун, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадиси бар. Муаз асгьабагъа Пайхаммар алейгьиссалам сорагъан: «Бима такъди? Сен не зат булан гьукму этежексен?» — деп айта Пайхаммар алейгьиссалам. Ва айтгъан: «Би китабиллагь», — деген Муаз асгьаба. «Аллагьны китабы булан, Къуран булан гьукму этемен», — деген. Пайхаммар алейгьиссалам айтгъан: «Фа ин лам тажид, эгер тапмасанг, ай, бир гьукму тарыкъ болгъандан Къурандан решение тапмасанг, не этерсен?» — деген. Бу айтгъан: «Фа би суннати Расулиллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллама, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны суннатындан гьукму этермен», — деген. «Фа ин лам тажид, — деген Пайхаммар алейгьиссалам, — ону да тапмасанг, не этерсен?» — деген. Бу айтгъан: «Ажтагьиду би раъйи», — деген. «Мен раъюм булан ижтигьат этермен», — деген. Ай, мен оьзюмню башымда гьакъылы булан Къуранны да, гьадисни де англайгъан кюйде шондан ижтигьат этип гьукму чыгъарарман деген бу Муаз асгьаба. Пайхаммар алейгьиссалам айтгъан: «Алгьамдулиллагьиллази ваффакъа расули расулигьи», ав кама къала Расулуллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам. То есть гьар макътав болсун Аллагьгъа, шу Пайхаммарны, Аллагьу Тааланы элчисини элчилерине де, шону асгьабаларына да шулай тавфикъ берген, шулай илму берген, шулай англав бергенге гьар бир макътавлар Аллагьгъа болсун деп, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам макътагъан бу Муаз асгьаба, Пайхаммар алейгьиссалам берген соравлагъа берген жавапны ушатгъан ва макътагъан. Гьали къайтайыкъ уллу имамлагъа. Уллу имамлар гьали шу гьадислени нечик англагъан? Ибну Гьажар Аскъалани. Бу айта, Ибну Гьажар Аскъалани, биз билебиз, Сагьигьул Бухари китаплар бар чы. Сагьигьул Бухари китаплар лап да дюньяда Къурандан сонг гьадислени жыйгъан китапланы лап да токъташгъаны геле Сагьигьул Бухари. Шо Сагьигьул Бухариге лап да дюньяда мекенли, лап да толу кепде, лап да арив кепде шаргь этген, тафсир этген, чечген китапланы Фатгьул Бари деп айтып, оьзюню жыйгъан Ибну Гьажар Аскъалани санала. Дюньяда бары да алимлер Ибну Гьажар Аскъалани Сагьигьул Бухариге лап да арив шаргь этген имамлардан санала. Бу айта: «Ал-мураду бигьа ма агьдаса ва лайса лагьу аслун фиш-шаръи». Ибну Гьажар Аскъалани айта, шунда мурат деп айта, «Куллу бидъатин далалатун» дегенде, гьар бидъа далалат дегенде, то есть, ядамса бу тюпдеги «Ман агьдаса фи амрина гьаза» дегенде, то есть, шариатгъа «ма лайса лагьу аслун фиш-шаръи», шариатда аслусу ёкъ затны, шариатда аслусу ёкъ затны чыгъарса динге, шогъар айта деп айта, бидъа деп айтып. Ай, шо яман бидъа деп айтып. Амма бу айта, «Куллу бидъатин далалатун» деп айтагъан сёзню маънасы деп айта Ибну Гьажар Аскъалани, узата туруп тюбюнде айта, оьзю бир затны адам болдурса, оьзюгер шариатда бу бир хас яда ам, общий далил бармыса, шогъар адашгъан бидъа деп айтып айтылынмай деп айта Ибну Гьажар Аскъалани. Сонг, масала учун, алайыкъ имам Гъазалини. Имам Гъазали «Лайса куллу ма абдаа мангьиян ангьу» деп айта. Бары да янгы болгъан зат огъар гери урулунгъан деп айтып айтылынмай дей. Гери урулунгъаны деп айта имам Гъазали, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны токъташгъан суннатына ва шариатгъа къаршы гелеген зат, она шо гери урулунгъан деп айта имам Гъазали. Сонг алайыкъ Ибну Ражаб ал-Гьанбали, имам Агьмадны мазгьабындагъы уллу алим Ибну Ражаб. «Вал мураду бил бидъати» деп айта. Бидъа деп айтмакъ булан мурат деп айта бу. «Ма агьдаса мимма лайса лагьу аслун фиш-шариати ядуллу алайгьи». То есть, адам бир затны болдурса динде, ва шариатда шогъар аслу ёкъмуса тюзлейген, шогъар айта деп айта, бидъа деп айта. Амма оьзюне шариатда аслу бармыса оьзюгер тюзлейген, шо бидъа тюгюлдюр деп айта. Нечакъы адам бу ай лугъат табатын ай сёйлейгенде, араплар, башында айтгъан эдим чи, араплар тилинде бидъа деп айтагъан сёзню маънасы янгы болдуртгъан зат. Шо лугъат маънасы, тилде маънасы бидъа деп айтагъан янгы болдургъан зат деп айтып сёйленемисе де, амма шариат шо сёгюлюнген бидъа деп айтып, шогъар айтылынмай деп айта Ибну Ражаб Гьанбали. Сонг Ибну Асир деп айтагъан уллу имам, бидъа эки тюрлю бола деп айта. Тюз бидъа да бола, адашгъан бидъа да бола деп айта. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадисине къаршы гелегени, шо деп айта, сёгюлюнген, инкар этилинме тарыкъ бидъа деп айта. Амма Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелтирген ишге шариатны бир общий затны тюбюне гиремсе деп айта, яда хас затны тюбюне гиремсе де, шо деп айта, шо макъталынгъан бидъа деп айта, шо сёгюлюнмеген деп айта. Сонг, бу айтсакъ кёп бар булар. Масала учун, имам Тафтазани бу айта. Гьали имам Тафтазани, биринчилей, гьали шу мен айтагъан имамлар, мен бир имам Саадуддин Тафтазани гьакъындан къысгъача айтып къояйым. Бу гьали мен айтагъан имамлар нечик имамлар болгъаны гьакъындан биз къысгъача билмек учун. Имам Саадуддин Тафтазани 722-нчи йыл тувгъан, гьижра йыллар булан. Ай, приблизительно алгъан заманда 700 йыллар алда болгъан алим Самаркъандда болгъан, тувгъан. Онда бу, ай, дюньяда бары да ерни елеп, бу айлана туруп, кёп уллу алимлерден илму алгъан адам бу Саадуддин Тафтазани. Саадуддин Тафтазанини не ягъындан болса, арапча, нагьву, грамматика болсун, Къурангъа тафсир болсун, гьадис ягъындан болсун, гьадислер зат этеген, шариат ягъындан болсун, акъида ягъындан болсун, лугъат ягъындан, арап тил ягъындан болсун, не ягъындан болса китаплары бар ва имам Тафтазани бек терен илмусу булан сёйлеген уллу имам санала бу Саадуддин Тафтазани. Гьатта имам Абу Гьанифаны мазгьабында китаплар жыйгъан, имам Шафиини мазгьабында китаплар жыйгъан, имам Ашъари, имам Матуридини ёлу булан къургъан кёп акъида китаплары бар имам Саадуддин Тафтазанини. Шонча да терен илмусу булангъы алим Саадуддин Тафтазани. Бу яш заманында, гиччирек муну автобиографиясы, яш заманында муну Ал-Адуд, шайх Ал-Адуд Ижи деген устазы болгъан, учители болгъан. Терен илмусу булангъы адам болгъан о да. Гиччи яш заманында бугъар дарсгъа юрюй болгъан, илмугъа. Дарсгъа юрюйген заманда шу мутаалимлени арасында бугъар гелеген дагъы да кёп мутаалимлери болгъан. Олар булан бирче бу дарсгъа бара болгъан, лап да осал билеген, лап да памяти осал мутаалимлеринден бириси болгъан бу Саадуддин Тафтазани. Шолай дарсгъа юрюп тура болгъан. Тек болса да муну бек къасты болгъан. Гьар гюн охуй болгъан. Бек къасты болгъан, гьар гюн мен сонг шу илмуну къоймасман деп айтып, илмуну уьстюнде болгъан бу Саадуддин Тафтазани. Бир керен, гьали бугъар илму нечик ачылгъан? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны дуасыны берекетинден ачылгъан илму бу. Саадуддин Тафтазани. Нечик Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, нечик дуасы тийген бугъар? Пайхаммар алайгьиссалам гечинген чи. 1400 йыл алда болгъан. Бу буса, то есть бу 700 йыл алда болгъан адам. Бу бир керен Саадуддин Тафтазани шолай оьзюню уьюнде бу илмугъа гиришип охуп турагъан заманда, гече вакъти болгъан. Бу муну историк автобиографиясын язагъанда китапда эсгере, геле бир адам, ят адам, танымайгъан адам: «Гьей, Саад, — деп айта, — юрю, айланайыкъ, — деп айта. — Юрю мени булан», — деп айта. Бу айта: «Я, мен сени булан айланмагъа заманым ёкъ. Мен айланмай мунча уьстюнде туруп турагъан заманда да илмуну алып болмай туруп тураман. Мен ону учун яралмагъанман, булай айланып турма яралмагъанман мен. Мен илму охума сюемен деп айтып, гелмеймен сени булан деп айтып, илму охуп тураман». Гете бу адам, бирдагъы экинчилеге: «Гьей, Саад, — деп айта, — юрю, айланайыкъ, юрю мени булан», — деп айта. «Я, англамаймысан, гелмеймен, мен бу охуп турагъанда да етишип болмай тураман илмугъа. Сени булан бу айланма заман, мен буну учун яралмагъанман», — деп айта. Уьчюнчюлей геле, уьчюнчюлей гелгенде де: «Я, нече де томакъ адам барсан, — деп айта, — айтгъанны англамайсан, — деп айта. — Айлангъан сайын артымдан гелип турасан», — деп айта. Бу уьчюнчюлей гелгенде бу адам айта: «Сени Пайхаммар алайгьиссалату вассалам чакъыра», — дей. Ой деген заманда бу адашып, муну айтгъан сёзюне тез атылып туруп, аякъ гийимлерине, гьатта аякъ гийимлерине гийме успеть этмейли, чабып чыгъа уьюнден муну артындан. Геле, муну булан бирче бара, барагъан заманда шу турагъан юртну ягъасында бир гиччи тереклер болгъан, шу тереклени тюбюнде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалары да жыйылып болгъан. Бу адам, бу Саадуддин бара Пайхаммар алайгьиссалам ягъына. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну гёрген заманда: «Гьей, Саад, — деп айта, — я нече керен де артынгдан йибердим, неге гелмей эдинг?» — деп айта. Бу айта: «Я Расулаллагь, сен йиберегенни билмей эдим, — деп айта. — Сен йиберегенни биле болгъан бусам, гелер эдим, — деп айта. — Я мени гьалымны да билесен чи, нечик мени памятим де осал, шулай мени англавум да ёкъ динге», — деп айтып, бу оьзюню памяти осал экенге де кант эте Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассалам: «Гел ювукъ, — деп айтып, — ач авзунгну», — деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалам оьзюню тюкюрюгюн сала муну авзуна. Ва дуа эте бугъар, Саадуддин Тафтазаниге, илмулардан бек Аллагьу Таала илму ачсын, илму берсин деп айтып. Шуну да Пайхаммар алайгьиссалам дуасын да алып, бу гете Саадуддин Тафтазани уьюне. Гетген заманда эртенине гьар гюн дарсгъа барагъанда йимик бара, баргъан заманда бу охувчулар, муталимлер де бар. Бу бир-бир сёзлени айта, теренден сёйлеме башлап къоя бирден. Бу муталимлер англама да англамай бу сёйлейген затланы. Бириси ёлдашлары: «Я, бу авлия болуп къалгъан, не затлар сёйлей?» — дей. Амма учители шайых Абдул бу сразу англай: «Вагь, бу уже теренден сёйлеме башлады. Муну бу негьакъ тюгюл бу иши», — деп айтып, муну уьстюне тюшюп, дагъы да бек теренден илму берме башлай бугъар. Бу ондан сонг кёп ерлеге, гьар бир ерлеге барып, уллу алимлерден кёп илмулар алгъан. Шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам берекетинден илму ачылып, шо кёп китаплар язгъан, дюньягъа бакъмагъан, илмуну уьстюнде тургъан кёп китаплар язгъан. Гьатта дюньяда, бары да дюньядагъы мадрасалагъа муну китаплары сав заманындан окъ дарс берилме башлагъан. Сав заманы тюгюл, гьали бугюн бу сагьатгъа ерли уллу университетлерде, уллу мадрасаларда бу Саадуддин Тафтазани китапларындан дарс берип, уллу алимлер, уллу алимлер, гьалиги алимлер, муна буланы китапларын охуп, англап, гьаран-малакъы англап алим бола. Гьаран англай туруп, чечгенде, англатгъанда англай туруп алимлер бола. Бу Тимурхан деп бу зат этеген заманында болгъан не, гиччирек заты да бу Саадуддин Тафтазанини. Бу бир керен оьзю оьзюню бир посалын йибере бир ерге, сен алгъасап бар деп айта, бир масъала булан йибере. Ёлда сени атынг арып, алышдырма тюшсе, кимники болса да, къоркъмай аларсан, мени уланыки болса да, алып атын гетерсен деп айта. Мен айтды деп айтарсан деп айта. Бу бара, барагъан заманда къарай, ёлгъа бу Саадуддин Тафтазани палаткада, аты да бар, олтургъан. Барып муну я атын алма айлана, бугъар, валла, бермеймен деп айтып, бермей атын. И бу гете, гелген заманда бу хангъа, пачагъа шулай жалоба этсе де, валла, сагъат сен айтгъан затгъа да тынгламады, валла, атын да бермей бу деп айта. Бу бек ачувланып, ким эди шо деп айта, валла, Саадуддин деп. Бу айта, бу пача, валла, деп айта, мени уланым болгъан буса да, мен ону наказать этер эдим деп айта. Муну мен болмайман деп айта. Неге десе, неге тюгюл эсе, мен къылычым булан бир шагьарлагъа гиргенче деп айта, онда буну китаплары бола онда деп айта уже. Китаплары яйылып. Шонча да шолай терен илмусу булангъы адам болгъан бу Саадуддин Тафтазани. Шону йимик гьали бу эсгерилинген имам Гъазали болсун, Ибну Гьажар Рамбали болсун, андан сонг имам Нававилер болсун, имам Субукилер болсун, имам Суютилер болсун, имам Сахавилер болсун, Иззуддин бин Абдиссалам болсун, уллу алимлер, буланы атларын айтып турса кёп бар. Имам, Агьлу сунна вал жамааны алимлери шу Саадуддин Тафтазани йимик, шуну булан бирисини бириси озагъар йимик, шу кюйюнде уллу алимлер болгъан, шу гьали мен атларын эсгерген алимлер. Бу Саадуддин Тафтазани айта, бидъаны гьакъында не айта бу? Ва минал жагьли деп айта, билимсизликден деп айта, адамны илмусу ёкълугъундандыр деп айта. Ман яжъала кулла амрин лам якун фи агьди сагьабати бидъатан мазмуматан деп айта. Гьар ишни асгьабаланы вакътисинде болмагъан, сёгюлюнген бидъа деп айтып айтамса, шо адамны илмусу ёкълугъундан, шо адамны жагьиллигинден деп айта. Ва ин лам якун далилун ала къубгьигьи, нечакъы шогъар шу зат эрши зат деп айтып далил тутмаса да деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисин тутуп, ийякум ва мугьдасатил умур, сиз янгы ишлерден сиз сакъ болугъуз деп айтагъан шу гьадисин де тутуп, шону мурадын да англамайлы, шолай айтагъан адам илмусу ёкъ адам, илмусу ёкълугъундан айтадыр деп айта. Шо кюйюнде бу Иззуддин бин Абдиссалам бешге бёлген бидъаны. Борчу да болар деген, борч бидъа. Сонг сюннет болар деген, мубагь, гьалал тайпасы бола деген, карагьат тайпасы бола деген, нежелательный, гьарам тайпасы да бола деген. Мундан мурат тюгюл, озокъда, гьали биз бидъа деп айтып, булай англатмакъ булан бидъа ёкъ деген зат тюгюл. Бидъа деп айтагъан зат бар. Пайхаммар алайгьиссалам о гьакъда гьадислери де бар. Тек нечик бола, не зат бола, о гьакъны биз англама тарыкъбыз. Шу Иззуддин бин Абдиссалам бёлген йимик бидъаны, мен айтагъан шу имам Навави де шугъар табиъ болуп, Ибну Гьажар да, имам Суюти де, имам Сахави де, имам Санаани де, бары да бёлген шу бидъаны шулай. Гьатта булардан алда имам Шафии де бёлген. Имам Шафии не айта? Имам Шафии айта: «Ал бидъату бидъатани», — деп айта. Бидъалар эки тюрлю бола деген. Магьмуда ва мазмума. Макъталынгъаны да бола, сёгюлюнгени де бола деп айта. Имам Шафии айта: «Фама вафакъа сунната фагьува магьмудун, ва ма халафагьа фагьува мазмумун». Суннатгъа къыйышамса, шо макъталынгъандыр, амма суннатгъа, Пайхаммар алайгьиссалам гёрсетген ёлгъа хилаф гелемсе, къаршы гелемсе, шо зат сёгюлюнген бидъадыр деп айта. Шо кюйюнде бу имам Навави, масала учун, о шаргь Сагьигьил Муслимге, гьали Сагьигьил Бухариге лап да арив шаргьлар санала Ибну Гьажар Аскъалани этген. А Сагьигьил Муслимге лап да дюньяда белгили, лап да арив этген шаргь санала имам Навави этген. Бизин мазгьабда имам Шафиини мазгьабында уллу алим. Шо имам Навави де шо бидъа деп айтагъан гелген гьадисни шо кююнде бешге бёлюп эсгере, борч тайпалары да бола, сюннет тайпалары да бола, макъталынгъаны да бола, сёгюлюнгени де бола деп айтып, бар затны гьали муна созуп англатмаса да, барын да булар англатгъан. Масала учун, Къуран. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам вакътисинде шу биз охуйгъан Къуран болгъанмы? Болмагъан. Яхшы бидъаланы айтсакъ, шо кюйде жыйылып болмагъан. Озокъда, о булай отдельный кагъызларда, отдельный гьар затларда болгъан, тек жыйылып шу гьали биз охугъан йимик Къуран болмагъан. Пайхаммар алайгьиссаламдан сонг асгьабалар жыйгъан. Гьатта асгьабалар жыйгъан заманда да Усман асгьабаны хатына къарасакъ, Къуранны ичинде точкалары, гьаракалары болмагъан. Точкалар, гьаракалар болгъан. Сонг салынгъан точкалар, гьаракалар. Гьали о салгъан адамгъа бидъа о, ярамай о деп айтып айтса тюз боламы? Тюз этмегенсен, ким айта огъар тюз этмеген деп? Шону йимик, масала учун, кёп зат бар. Осман асгьаба биринчилей жума намазда эки керен намаз чакъыра гьали. Бир намаз чакъырып, сонг бирдагъы хутба охугъан чагъында бирдагъы намаз, эки керен чакъырыла намаз. Осман асгьабаны вакътисинде башлангъан чакъырылмагъа, сонг дальше де узатылынгъан да шо биринчилей зат этген. Масала учун, нагьву илмуну, башгъа-башгъа гьали кёп тюрлю илмулар, гьар бир затлары барысын да санап йиберсе, асгьабалар да ва башгъа уллу алимлер де динни аслусунда бар экенге, шоланы барын да яратгъан. Гьали шуну мен неге яздым? Неге тюгюл эсе, гьали шу ерин англатма сюемен. Масала учун, бир-бир тайпа адамлар, алай муна, «Куллу бидъатин далалатун» десек, шу гьадисни алсакъ, масала учун, шуну маънасы: гьар бидъа адашмакълыкъ дей. Шунда гьали Пайхаммар алайгьиссалам шу гьадисде чечмеген, айтмагъан. Шунда шу динге бакъгъан якъдамы, яда буса динге, шариатгъа бакъгъан, яда дюньягъа бакъгъан якъдамы, не затгъа, бир затгъа чечмеген шуну. Шунда айтылынгъан любой бидъа адашмакълыкъ дей. Шугъар биз прямой маъна берсек, шугъар прямой маъна. Пайхаммар алайгьиссалам вакътисинде гирмеген шу опуракъларда, муна шу микрофонларда, шу китапларда, муна шу доскада, шу къолума тутгъан ручкада, шу яйылгъан шу затларда, шу биз гёреген бары да зат Пайхаммар алайгьиссалам вакътисинде болмагъан, дюнья вакъти затында болсун ва ахырат ягъында, ахыратгъа бакъгъан якъда болсун, шариатгъа, динге бакъгъан якъда болсун, башгъа тюгюл, барысы да ярамай, барысы да адашмакълыкъ деп англайбыз. Шуну прямой англасакъ биз. Шолай, гьали биз айтсакъ, олай чы деп айтсакъ, гьали масала учун шу кёп бидъа, бидъа деп сёйлейген бизин къардашларыбыз айта, ёкъ деп айта. Булай айтмакъ булан мурат дей, къара, уже бугъар маъна берип чече тура муну. Пайхаммар алайгьиссалам айтмаса да, оьзлер чече тура, мунда маъна дюнья маъна тюгюл дей. Бу опуракъланы, яда буса машинлени айтсанг, тюелеге минип айлангъан чы, тюелеге минип айланма тарыкъ я деп айтып айтса, я о дюнья мурат тюгюл, тюз англамайсыз. Онда мурат деп айта, динге бакъгъан якъда болма тарыкъ мурат. Бу гьадисни маънасы динге бакъгъан якъда деп айта. Къайдан алып айтасан динге бакъгъан якъда мурат деп сорасакъ, айта, ва Пайхаммар алайгьиссалам бир дагъы гьадиси бар чы деп, муну гелтирте. Пайхаммар алайгьиссаламны бир гьадис эсгерген буса, башгъа гьадислер нече тюрлю бола, бириси бирисин англата, маънасын чече. Не айта? Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан чы дей: «Ман агьдаса фи амрина», — деп айтгъан чы дей. Ким болдурса янгы затны бизин ишибизде деп айтгъан. Бизин ишибизде деген затны маънасы бизин динде деген зат. То есть маънасы динде деп айтгъан чы Пайхаммар алайгьиссалам. О саялгъа бу любой зат тюгюл, динге деген затгъа касаться эте дей. О саялгъа сиз бу затлагъа мисал гелтирмегиз, диндеги мисалланы гелтиригиз деп айта. Яхшы. Гьали эндиги бу гьадисни гелтиртемсе, динде деп айтагъан затгъа касаться этеген затмы? Гьали шу гьадисни шу ерге ерли охуп токътап, дальше ахырын охумай къойма ярамай чы. Гьадисни шу охуймусан, шу ерде токътамайлы, муна шу артында охуп маъна бермеге тарыкъ бола. Бу гьадисни артында не айта? Муна айта: ким болдурса динде, гьаза ма лайса мингьу. Бу ерине де къарама тарыкъ чы. Динде болдурса, динде ёкъ затны, ай, суннатгъа къаршы гелеген затны, шариатгъа къаршы гелеген затны, динни аслусунда ёкъ затны, динде ёкъ затны дегенде вообще ёкъ затны тюгюл чю. Динни аслусунда ёкъ затны болдурса, фагьува раддун. То есть гьадисни бир гесеги булан маъна берип къойма тюшмей чи. Дальше до конца да охуп, мекенли кепде не маъна бере деп айтып берме тарыкъ. О саялгъа гьали бу гьадислерден биз англайбыз, бу алимлер бизге айтагъан затлардан биз не зат англайбыз? Динни любой, биз дюнья якъны тайдырдыкъ, биз де разибиз огъар. Бу гьадислерде дюнья якъны айтмай, неге тюпде айтып тура, динге бакъгъан якъда деп айтып. О саялгъа бу бизин опуракъларыбыз болсун, яда буса машинлер, затлар болсун, дюнья ягъындагъы затлар, о бидъа деп айтагъан темагъа о гирмей. Биз де огъар разибиз, неге айтып тура. Но тек амма бу гьадисни ахыры да бар чы. Динге болдурса, динге, шариатгъа къыйышмайгъан затны болдурса, амма шариатгъа къыйыша буса аслусуна, шо къайтарылмай. Масал учун алайыкъ. Гьали общий, хас бир айтылгъан зат бар буса, сен шону тюбюне гире буса, шо прямо шогъар Пайхаммар алейгьиссалам айтмагъан буса да, значит, шогъар основа бар шариатда, прямо указанный зат ёкъ буса да, общий бир уллу основаны тюбюне гире, аслуну, шо яратылгъаны. Масал учун, Къуран охума ярай. Къуран охумакъгъа Аллагьу Таала Къуранда да эсгере, гьадислери де бар, Къуран охугъуз деп айтып. Гьали мен аламан, мен айтаман оьз-оьзюме, мен гьар гюн беш жюз охума сюемен, ай, гьар намаздан сонг мен бир жюз охужакъман деймен. Шолай бир охуйма, гьар намаздан сонг бир жюз охума сюемен, гьар гюн беш жюз охужакъман деймен. Гьали мен, масал учун, эте тураман Пайхаммар алейгьиссалам да этмеген затны, асгьабалар да этмеген затны, къайсы асгьаба айтгъан, яда Пайхаммар алейгьиссалам гьадиси бармы? Гюнде гьар намаздан сонг бир жюз охугъуз деп, яда бир асгьаба, мен гьар намаздан сонг бир жюз охуп, гюнде беш жюз охуп туражакъман гьар деп айтып бармы? Ёкъ чу. А мен этме сюе, гьали магъа гелип, эй, сен ёкъ затны этип, бидъа эте турасан, этме деп айтса, тюз болажакъмы? Тюз тюгюл чю. Яда буса, масал учун, салават салыгъыз деп айтагъан зат бар. Гьали мен сюемен 900 керен гюнде салават салма. Ёкъ, 900 керен сал деп Пайхаммар айтмагъан. Салма сен 900 керен деп айтса, тюзмю? Тюгюл чю. Ай, прямой указание ёкъ буса да, бир аслуну тюбюне гире буса, шо сёгюлюнген бидъа болмай, шону англатма сюемен. Сёгюлюнген бидъа бола, бир адам янгы затны чыгъара буса, масал учун, Пайхаммар алейгьиссаламны Аллагьу Таала да, масал учун, токъташдырып, тюш намаз дёрт ракат бола деп салгъан, токъташдыргъан. Бирев гелип, мен беш ракат этме сюемен дей. Эй, динде ёкъ затны этесен дей. Сен бидъаны эте турасан, сёгюлюнген бидъаны деп шогъар айта. Динде ёкъ затны гийире турасан дей. Яда буса мен намаз жувунагъан заманда тартип булан Пайхаммар алейгьиссалам гёрсетген кюйде бетимни де жувуп, ай, къолларымны жувуп, масгь этип, аякъларымны да жувуп жувунаман. Башгъа адам гелип айта, мен аякъларымны жувмай къояман, шулай намаз жувунаман мен деп айта. Къара, динде ёкъ затны ёкъ кюйюнде эте тура бир затны. Пайхаммар алейгьиссалам гёрсетген ёлдан тайып, башгъача эте тура. Бир аслусу да ёкъ, бир зат да ёкъ этеген затгъа. Бар, сен къыйышмай, сен этеген зат не шариатгъа къыйышмай, не бир затгъа къыйышмай. Сен этеген затгъа вообще аслусу ёкъ шариатда деп айта шо адамгъа. Шогъар айта, сёгюлюнген бидъа деп айтыла. О саялгъа, то есть биз бидъа деп айтып айтгъанда кёп бу юрюле чи да, о саялгъа гьар затгъа бидъа, бидъа, масал учун, мавлет этемисе бидъа дей, бир зат этемисе бидъа дей. Озокъда, гьали мен айтгъан этген кюйде бидъа деген сёзню биз тайдырып болмайбыз, динде бар зат о, шариатда бар зат о. Тек ону уллу алимлер бизге чечген, англатгъан. Нечик болса ярай, нечик болмаса ярамай. Мавлетни гьакъындан да англатгъан уллу алимлер бар бизге, ярайгъанлыкъны гьакъындан, сёгюлюнген бидъаны тюбюне гирмейгенликни гьакъындан. Бир-бир тайпа мавлетни де гийире шо сёгюлюнген бидъаны тюбюне. Мавлетде де не зат бар сёгюлюнген? Гьали алып къараса, мавлет этеген заманда биз Къуран охуйбуз. Къуран охумагъа сёгюлюнгенми? Пайхаммар алейгьиссаламгъа салават салабыз. Салават салма сёгюлюнгенми? Пайхаммар алейгьиссалам макътайбыз шиъру гъайзада. Пайхаммар алейгьиссалам макътама ярамаймы? Яда буса зикру этилине, зикру этме ярамаймы? Яда сонг мавлет охуп битгенде садагъа этилине, садагъа этилинме ярамаймы? Гьали шу алгъан заманда, общий алгъан заманда, мавлет этилеген заманда, шону гьарисин айрыча алып чечген заманда, къайсы шо бидъадыр, къайсы ярамайдыр шо? Не сёгюлюнген затны тюбюне гирме бола шо? Пайхаммар алейгьиссалам къайсын шоланы этме деп айтгъан экен? Амма озокъда, шону бир-бир тайпа адамлар, ба, мунда къатынгишилер де, эргишилер де къошулуп, гёремисиз, мавлетни этеген кюйде деп айтып, бир видеоланы чыгъарып гёрсетегенлер бар. Къара, мавлет яраймы, бугъар къатынгишилер де къошулуп эте деп айта. Гьа, биз де айтмайбыз къошулуп этме ярай деп айтып. Сен ярамайгъан затны айтагъан заманда, шу мавлет этеген заманда, шу зат ярамай, шуну тайдырыгъыз деме тарыкъ. Савлай общий тайдыр деп айтма тарыкъ тюгюл. Шуну ичинден, масал учун, этилип турамы? Ичине бир ярамайгъан зат къошулдуму? Шунда ярамайгъан зат къошулду, шу ярамайгъан затны тайдыр шундан дейин. Общий бары да затны ярайгъанына, ярамайгъанына, барына бирче бу якъгъа ташламагъа тарыкъ тюгюл чю. Шолай гьар бир затны Айтагъан заманда, англатагъан заманда бизге уллу имамлар, гьали шу мен айтагъан кюйде, мен айтагъан гьали шу имам Шафии болсун. Оьзю Умар асгьаба, «Ниъматул бидъату гьазигьи» деп айтып, Умар асгьаба тюгюлмю биринчилей, нече де яхшы бидъадыр деп айтып, бидъагъа яхшы бидъа деп айтып, биринчи эсгерген. Умар асгьаба тюгюлмю, таравигьлени гьакъындан зат этеген заманда. Муна, таравигьлени Пайхаммар алейгьиссалам вакътисинде гьали биз къылагъан йимик къылынгъанмы? Къылынмагъан чы. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир эки-уьч гюн къылгъан, сонг Пайхаммар отдельно къылып тургъан, асгьабалар отдельно къыла болгъан. Умар асгьабаны вакътиси болгъанча, Абубакар асгьабаны вакътисинде де бирлери, масала учун да, жамаат булан этсе де, айрыча-айрыча гьар ерде этип, этип, эте болгъан асгьабалар, тек бирче жыйылып этмеген. Пайхаммар алейгьиссалам вакътисинде де этмеген, Абубакар асгьабаны вакътисинде этмеген. Умар асгьаба гёрюп, межитде къарай, о отдельно эте, олар отдельно эте, олар отдельно эте, ойлашып бара. Шуланы бир имамгъа жыйып, бирче этсе яхшы болмас экен деп айтып, асгьабаланы арасындан бир имамны да сен имам болуп къылдыражакъсан деп айтып, бир имамны да салып, барыгъыз да шуну артына тюшюп, таравигь намазланы этежексиз деп айтып, «Ниъматул бидъату гьазигьи», нече де яхшы бидъадыр шу деп айтгъан Умар асгьаба. Шулай этмеклигини. Ва башгъа асгьабалар да шонда болгъан, бириси де инкар этмеген ону. Олай, эй Умар, сен яман зат эте турасан, сен къыйышмайгъан зат эте турасан, сен динге Пайхаммар алейгьиссалам этмеген затны эте турасан, динге къаршы чыгъа турасан сен деп айтып, Умар асгьаба булан ябушгъан, къаршы чыкъгъан деп бармы асгьабалар? Янгыз Умар асгьаба болмагъан чы, онда кёп асгьабалар да болгъан чы, башгъа асгьабалар, Осман асгьаба, Али асгьаба, башгъа кёп уллу, уллу асгьабалар болгъан чы. Бириси де яман этесен деп Умар асгьабагъа айтмагъан чы, Осман асгьабагъа айтмагъан чы. Бир дагъы асгьабагъа шолай янгы Пайхаммар алейгьиссалам этмеген затны этеген заманда, динни, шариатны тюбюне, аслусуна гирген заманда сёкмеген бир де асгьабалар. Яман этесен деп айтып айтмагъан. Амма аслу шариатгъа гирмеймисе, бир янгы зат адам чыгъарамыса, шариатгъа да, гьадисге де, бир затгъа къыйышмай да, огъар айтылына яман, сёгюлюнген бидъа деп айтып. Альгьамдулиллагь, бизге Аллагьу Таала имамланы бергенге. Неге тюгюл эсе, муна шу мен эсгерген имамлар бизге динни гелтиртген. Биз шу имамланы, мен эсгерген имамланы, имам Шафииден башлап, имам Абу Гьанифа, имам Малик, имам Агьмад, сонг шу мазгьабны имамларын ёлун тутуп гелген имам Нававилер, имам Субукилер, имам Суютилер, Ибну Гьажар Аскъаланилер, имам Ибну Гьажар Гьайтамилер ва башгъа-башгъа имам Нававилер, башгъа Абу Гьанифа мазгьабын тутгъан ва башгъа уллу имамлар, алимлер бизге болмагъан буса, шу динни тюз кюйюне гелтирип, бизге дин тюз кюйде гелмежек эди. Шу имамланы, Аллагь рази болсун булагъа, шуланы яхшылыгъы булан Аллагьу Таала умматгъа шу уллу имамланы берип, Пайхаммар алейгьиссалам гёрсетген дин, Пайхаммар алейгьиссалам асгьабалагъа уьйретген, асгьабалар табиинлеге уьйретген, табиинлер шу имам Шафии йимик, имам Абу Гьанифа йимик, Абу Гьанифа табиинлерден болгъан деп де бар оьзю де. Шу уллу имамлагъа уьйретген. Уллу имамлардан сонг бириси шу мен эсгерген имамлар да илмуну ала туруп, шу Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гёрсетген, берген илмуну бизге чечип, англатып, барын да машинден чыгъарып, шариатын да къуруп, муна гьана къоллагъыз деп айтып берген. Шолай болмагъан болгъан буса, гьар ким, менде бу якъда бир гьадис бар, мен булай англарман дежек эди, бу айтажакъ эди, мен олай англажакъман дежек эди, бу да айтажакъ эди, башгъача англажакъман деп айтып, гьар ким гьар якъда адашып, бир адашгъан къой бола чы, шону йимик айланажакъ эди барыбыз да. Авлакъда бир адашып тас болуп къалса, къой нечик айлана? Шону йимик динни ичинде шо адашып айланажакъ эди гьарибиз. Шу уллу имамлар биз адашмаслыкъда бизин жыйгъан. Муна гьана, шу Пайхаммарны ёлу, асгьабаланы ёлу шу. Шуну булан юрюсегиз, сиз адашмажакъсыз, тюз ёлда болажакъсыз. Амма шундан чыкъсагъыз, сиз адашажакъсыз. Бизге имамлар англатгъан. О саялы имамларыбыз бизин, уллу имамларыбыз англатгъан кепде, китапларына язгъан кепде, шариатда гёрсетген кепде биз юрюсек, иншааллагь, биз тюз ёлда болажакъбыз. Шулар гёрсетген ёлдан биз тайып, башгъа ёлланы биз излеме къарасакъ, биз тюз ёлун тапмажакъбыз, биз табажакъбыз тюз тюгюл, адашгъан ёлун, терс ёлун табажакъбыз. Тюз ёлун тапмажакъбыз. Неге тюгюл эсе, дюньяны алимлери, мен айтгъан кепде, ким болуп къалса да, салафитский алимлер болуп къалса да, ким не алим болуп къалса, дюньяны уллу алимни айт, шу мен эсгерген имамланы китапларын охумайлы алим болмай олар. О заманда да о китапланы охумакъ учун нечакъы о уллу алимлер де ону англатмаса, англатгъан заманда, о башгъа алимлер оланы чечип, шаргь этип, англатып берген заманда да гьарам малакъа бир-биревлер англажакъ, бир-биревлер ону англатып да болмажакъ. Шу бир гьали бизге известный, масала учун, гечинип гелди Мугьаммад Саид Рамазан аль-Бути болсун, яда, масала, Мустафа Бугъа бизде Дагъыстанда гелип гетген эди. Дагъы да кёп уллу-уллу имамлар бар, алимлер бар. Шу имамланы, мен айтагъан имамланы китаплары болгъан, алим болгъан, имам болгъан, докторлар болгъан, дюньяда уллу, лап да дюньяда белгили алимлер, имамлар деп айтып саналына. Шуланы китаплары болгъан. Пайхаммар алейгьиссалам шу гёрсетген, англатгъан динни, усулу динлерден болсун ва башгъа затлардан болсун, шулар къургъан китаплары болгъан. Альгьамдулиллагь, бизге Аллагьу Таала, я Аллагь, тюз ёлну гёрсетсин, я Аллагь. Аллагьу Таала тюз тюгюл, тарыкъсыз бир имамланы да бола признавать этмегенлер бола. Я о кимдир, имам Шафии кимдир, имам Навави десенг, я о да адашгъандыр, о адашып болмаймы деп айта, о ошибаться этип болмаймы деп айта. Я о бир керен ошибаться этип боламыса, сен 100 керен, 1000 керен ошибаться этип боласан. Ону англамай адам. О неге тюгюл эсе, о адамлар бизин йимик, о мен дюньяны да юрютемен, и бир заманда бир ахыратгъа да мен китаплагъа къарарман, охуйман деп айтып гетген адамлар тюгюл. Булай савлай яшавун бир-бирлери къатынны алмайлы, бир-бир къатынны алмайлы, савлай яшавун илмугъа берип, илмуну ичинде яшап, оьсюп, оьлюп гетген. Илму саялы китаплар да яя туруп, и динни яя туруп. Буланы да биз признавать этмейли, бу имамланы да, бу алимлени де. Я олар да ошибаться этме бола, о билмейдир, о гьадисни о тюз англамагъандыр, о этгендир, бу этгендир деп сёйлесе, агьа, сен ошибаться этме болмайсан, сен тюз англама боласан. Амма булар ошибаться этип къалма бола. Сен бираз адам логикасын, гьакъылын къошуп къараса, сен сёйлейген сёзлер не сёзлер? Тюз сёзмю, тюз тюгюл сёзмю? Аллагьу Таала, Аллагь бизин барыбызны, я Аллагь, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гёрсетген ёллардан тайдырмасын, я Аллагь. Сонг гьали шу мажлислер, илму мажлислер, альгьамдулиллагь, гьар къаттыгюн, воскресенье гюн юрюле. Бугюн мунда юрюлдю, алда воскресеньелер жума межитде юрюлюп тура эди. Гьали Сариптин гьажи как раз айтып тура эди, бир жумаларда къалгъан бириси авул межитлерде юрютербиз деп айтып, но основной жума межитде юрюлежек дагъы. Зат, къонакълар, бир къонакъ чакъырды, дагъы да, иншаллагь, къонакълар чакъыражакъ. О саялгъа гьали шунда, шу авуллагъа гелген, но бириси алдынгъы дарсларда жума межитге гелмегенлер де гёрюне шунда, масала учун, дарслагъа. Мен не затны айтмагъа сюемен, шулай дарслар юрюлеген бек пайдалы бизин дюньябызгъа да, ахыратыбызгъа да. Шу илму мажлис деп айтагъаны, шу илму мажлисге санала. Шу биз дюньяда не яхшылыкъны излесек ахыратыбызгъа, не яхшы ибадатны, не затны этеген, зикру, салават, любой бир не этеген ибадатны, гече туруп тагьажжудланы, любой затны сана, шундан артыкъ затны тапмажакъбыз. Шу илму мажлисден артыкъ затны биз тапмажакъбыз. Просто гелип сен бир зат да англамайлы, сен просто гелип деп этдирип, таянып, бир къагъылып юхлап гетип къалсанг да, шонда сен бир затны англамай, шонда олтуруп присутствовать этип шо мажлисде, шондан артыкъ затны биз дюньяда тапмажакъбыз. Неге шонча да сыйлы, макъталып гетген, гьали ону гьакъындан мен гьадислени яда башгъа алимлени сёзюн айтсам, биз дагъы да бек узатылып къалажакъ. Но биз излеп шондан сыйлы затны тапмажакъбыз, иншаллагь. И о арада муна башында сёйленип гетди, пайдалысы дагъы да, масала учун, намаз жувунмакъны гьакъындан сёйлене, намазны гьакъындан, гьар бузулагъан затланы, гьар затланы гьакъындан сёйлене. Биз билип де билмей де, гьали шулай мажлислеге биз гелмесек, оьзюбюз биз намаз этип туруп болабыз, тюз деп айтып ойлашып, ошибка экенни билмейли. Амма на самом деле биз хата этебиз. Амма сен шо хата кюйде барып, сени намазынг да саналмайлы, Аллагьны алдына баргъан заманда сени намазынг саналмайгъан кюйде барса, мен Аллагь билмей эдим деп айтып айтгъан заманда, сагъа я шо мажлис бар эди чи, гьар гюн сагъа имам чакъыра эди, англата эди, шонда англатыв берип тура эди. Сени ёлдашларынг, юрт агьлюлеринг шонда бар эди. Сен бармадынг шонда. Баргъанмысан, сен де англай эдинг шону тюз кюйде деп айтса, нечик жавап беребиз? Гьали шону къайтарысына къайсыбыз нечик жавап берип болабыз? Бармы жавап? Ёкъ чу жавап шогъар. Просто уьйде янтайып, эринип къалгъан эдим. Болма бола озокъда, бир ишде, бир ерде къалып, геч болуп зат этмей. Ну, основной бир уьйде янтайып гелмей къалгъан эдим деп айтып айтсакъ, шу бизге узру болажакъмы? Болмажакъ чы. Муну просто пример, бир айлар алда магъа гелип, мен намаз жувунмакъны гьакъында англатагъан заманда яшлагъа, мадрасада, бир эсли адам, атын айтма тарыкъ тюгюл, гелип олтургъан эди. Яшын да алып гелген, оьзю де олтургъан дарсда. Намаз жувунмакъны затларын англатдым, битген заманда, «Ба, мен булай этмей эдим», — деди. Этип тургъан нече йыл бола, менден де уллу. Зат, намаз этип тура. Масгь этеген заманда къолларын жувгъанчагъа, бетин жувгъан сонг масгь эте эдим, дей, сонг эте эдим, дей. Къара, англатдым озокъда, сени намазынг саналмай, жувунмакълыгъынг, намаз жувунма тюзетме тарыкъсан, гьали энден сонг шолай этерсен деп. То есть биз бетибизни жувуп битгенде къолларыбызны жувабыз тирсеклей. Сонг масгь этип, сонг аякъларыбызны жувабыз. Къара, тартип бузулса, Биз къолларыбызны жувгъанча масгь этип, сонг къолларыбызны жувуп, сонг аякъларыбызны жувсакъ, бизин намаз жувунмакълыгъыбыз саналмай. Биз намазыбыз ёкъ кюйде намаз жувунмакълыгъы биз этебиз намазыбызны. Намазыбыз да саналмай. Намазыбыз болмакъ учун бизин намаз жувунмакълыгъыбыз болма тарыкъ. Къара, о эсине геле, шолай уьйренип къалгъан, къайдан уьйренсе де, тюзетемен деп айтып эсине геле. Къара, о тынглагъан заман мен огъар да англатмагъан, просто олтуруп тура эди, яшгъа англатып тура эдим. Ба, оьзю ойлашып, оьзю этеген кюйюн сравнивать этип, ба, бу ерде мен тюзетмеймен ошай деп айтып, англап барып, шу ерин шулай этемен, ашып гетеменми, нечик этемен деп айтып, сорап, билип, тюзлеп бола. Ана шолай ерлеге биз бармасакъ, англатагъанны англамасакъ, биз оьзюбюз этеген затыбызны тюзетебиз деп айтып, ойлашып этип турма болабыз. Амма на самом деле бир-бир ерлеринде бизин хаталарыбыз чыгъып къалма бола. Альгьамдулиллагь, Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге барыбызгъа тавфикъ берсин, я Аллагь, динибизни англамагъа, билмеге, уллу имамларыбызгъа да бизин гьюрмет этмеге, абур этмеге. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шафаатын бизге Аллагьу Таала барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.